Welcome to our Marathi reading and listening practice session. It's 25th of December today, which is Christmas. That's why I have selected a text related to Christmas in Marathi. It is a news article from a Marathi newspaper which talks about Christmas celebration in a place named Vasai. So let's see what's the speciality of this festival in Vasai. Please pause the video and try to read this text yourself, and then I will read it out for you and give its meaning. Okay, let's start. वसई हे मुंबई या महानगरीचं एक उपनगर, परंतु कोकणासारखं निसर्ग सौंदर्याने नटलेलं. महानगरी, it means big city or large city. Upanagar, a suburb. So Vasai is a suburb of big city Mumbai, but it is add-on with natural beauty. Nisarga Saundarya, natural beauty, like Konkan region. इथे स्पष्ट दिसतो भारतीय आणि पोर्तुगीज संस्कृतींचा मिलाफ. मिलाफ means mixture or confluence. So here you can clearly see the mixture or confluence of Indian and Portuguese culture. त्यामुळे इथे ख्रिस्त जन्मही साजरा होतो उत्साही मराठी वातावरणात. That's why even the birth of Christ or the celebration of birth of Christ is celebrated with full of enthusiasm, उत्साही वातावरण, with full of enthusiasm, but in Marathi way. नाताळात वसईकर काय काय करतात, कसा आनंद लुटतात याची ही झलक. वसईकर means residents of Vasai. Natal is the Marathi word for Christmas. So what do Vasaikars do in Natal and how they enjoy this, आनंद लुटणे, enjoy this, याची ही एक झलक. So just a glimpse of this celebration. मूळ यहोशेवा या हिब्रू शब्दापासून येशू व ख्रिस्तोस या ग्रीक शब्दापासून ख्रिस्त. So the Yehosheva is the original word in Hebrew from which the word Yeshu, and the Christos is the Greek word from which the Marathi word Christ has come. अशा प्रकारे येशू ख्रिस्त हा मराठी शब्द बनला आहे. So this way the Yeshu Christ, the Marathi word for Jesus Christ, has come into picture. तीच गोष्ट नाताळची. Same is the logic for the word नाताळ in Marathi. Dies Natalis या मूळ लॅटिन शब्दाचा मराठी अपभ्रंश म्हणजे नाताळ. Dies Natalis is an original Latin word and its aberration is नाताळ. त्याचा अर्थ जन्मदिवस. It means birthday. ख्रिस्तेतर बांधव इंग्रजीतून हॅपी ख्रिसमस म्हणून शुभेच्छा देतात. ख्रिस्तेतर, ख्रिस्ती means Christian, इतर means other. So ख्रिस्तेतर means other than Christians, non-Christians. So non-Christian brothers wish in English saying Happy Christmas. वसईत मात्र लिहिताना बोलताना नाताळ असाच उल्लेख अगदी सहज केला जातो. बट इन वसई while writing and reading the word नाताळ is used very naturally. नाताळच्या एक आठवडा आधीपासून नाताळ सणाला आरंभ होतो. So 1 week before Christmas the celebration starts. याला आगमन काळ म्हणतात. So this is called the arrival period. आगमन, अरायवल. घराघरांतून लोक प्रभू जन्माच्या तयारीला लागतात. So from all the houses people start preparing for the birth of Lord. प्रभू जन्म, Lord's birth. याचाच एक भाग म्हणून येथील युवक युवतींची गायन मंडळे संध्याकाळनंतर गावागावांतून नाताळ गीतांचे
गायन करीत फिरू लागतात. भाग पाठ. ॲज पार्ट ऑफ दिस सेलिब्रेशन, दी यंगस्टर्स, युवक युवती, युवक इज a young man and yuvati is young lady. So the group of youths go from different parts of village singing carols, natal geet. Gayan mandale is like their band or their carol singing group. An example is given. उठा प्रभूचे स्वागत करण्या, मार्ग प्रभूचा सजवा, गायीच्या गोठ्यात ख्रिस्त जन्मला, पूर्वेच्या चांदण्यात तारा उगवला. उठा, गेट अप टू वेलकम द लॉर्ड. डेकोरेट द लॉर्ड्स पाथ, मार्ग पाथ. गायीच्या गोठ्यात, इन द काउशेड. ख्रिस्त जन्मला, जीजस हॅज बीन बॉर्न. पूर्वेच्या चांदण्यात तारा उगवला. In the starlit night or the east side of the sky, a star has risen. नाताळ सणाचा प्रारंभ नाताळच्या पूर्वसंध्येला म्हणजे 24 डिसेंबरला होतो. The beginning of this festival starts on the eve of Christmas. पूर्व संध्या. संध्या or संध्याकाळ means evening. Purva Sandhya means the evening before particular date, which is eve. त्या दिवशी रात्री 10 वाजता वसईतील सर्व चर्चमधून घंटानाद होतो. घंटा, बेल. घंटानाद, it means sound of bells or bell ringing. So on that day at 10 p.m. all churches in Vasai ring their bells. बाळ येशूच्या सन्मानार्थ होली मास अर्पण करतात. होली मास इंग्लिश वर्ड. अर्पण करणे मीन्स टू ऑफर. सो होली मास इज ऑफर्ड इन प्रेज ऑफ लॉर्ड येशू, बाळ येशू, इन्फंट जीसस, इन ऑनर ऑफ इन्फंट जीसस. या धार्मिक विधीसाठी ग्रामस्थ सहकुटुंब हजर राहतात. ग्रामस्थ, विलेजर्स. सहकुटुंब, विथ फॅमिली. हजर राहणे, टू बी प्रेझेंट. सो फॉर धिस रिच्युअल, रिलिजियस रिच्युअल, विलेजर्स रिमेन प्रेझेंट विथ देअर फॅमिलीज. हा संपूर्ण विधी मराठीतून संपन्न होतो. अँड दिस होल रिच्युअल is carried out in Marathi language. यावेळी तबला, पेटी, टाळ, मृदुंगाच्या साथीने नाताळ गौरवगीतांचे सामूहिक गायन होते. So at this time, the Christmas songs are sung along with the musical instruments like tabla, peti, taal, mridanga. सामूहिक गायन इज लाईक ग्रुप सिंगिंग. वसई परिसरात नाताळ सण अगदी मराठमोळ्या स्वरूपात साजरा केला जातो. इट शुड हॅव बीन मराठमोळ्या. ओके. सो इन वसई region, Christmas is celebrated in a typical Marathi way. Marathmoळ्या. This word is always used when you want to say something typical Marathi. गुरांचा गोठा, गाई, म्हशी, त्यामध्ये येशू बाळ व त्याची आई मरिया, पिता जोसेफ असा नाताळ देखावा उभारण्याची परंपरा खूप जुनी आहे. देखावा, it means like scene. नाताळ देखावा, the scene of Christ birth is created, which has like cowshed, गुरांचा गोठा, cowshed, cows, buffaloes, and in that infant Jesus, his mother Maria and father Joseph. So such scene is set up, and this is an very old custom, parampara, custom. गवत, बांबू, माती, शेण अशा सहज उपलब्ध असणाऱ्या
व पर्यावरणस्नेही वस्तूंनी हा गोठा तयार केला जातो. गवत ग्रास, बॅम्बू, माती सॉईल, शेण कावडंग. So this scenery of this cowshed is created using grass, bamboo, soil and cow dung, which is easily available. सहज उपलब्ध असणाऱ्या, easily available. पर्यावरण स्नेही, nature friendly. वस्तू things. So this scene is created with such easily available and nature friendly things. नाताळ हा आनंदाचा मौजमजेचा सण. क्रिसमस इज ए फेस्टिवल ऑफ हॅपीनेस अँड एन्जॉयमेंट, मौज मजा. त्यामुळे घरोघर गोडधोड बनवले जाते. सो इन एव्हरी हाऊस होल्ड स्वीट्स आर प्रिपेअर्ड, गोडधोड स्वीट्स व्हरायटीज. व हा फराळ शेजारी मित्रांना वाटला जातो. फराळ स्नॅक्स और स्नॅक्स आयटम्स. So these snacks items are distributed with neighbors and friends. यामध्ये करंज्या, शंकरपाळे, चिवडा, लाडू असे परंपरागत गोड पदार्थ असतात. So these are name of few snacks and sweets. शंकरपाळे, करंज्या, चिवडा, लाडू. So such traditional sweets and snacks are there. TV, YouTubeवर खाना खजाना वगैरे आल्यावर वसईत केक्सचे आगमन झाले. सो द केक्स अराइव्ड इन टू वसई आफ्टर TV and YouTube had programs like Khana Khajana. So the narrator wants to say that previously it was all traditional dishes, traditional snacks that were made. But nowadays after TV and YouTube videos, so influence of that, because of which now cakes are also prepared. ख्रिसमस म्हटला म्हणजे ख्रिसमस ट्री डोळ्यासमोर लखलखतं. लखलखणे इट मीन्स शाईन. सो वेन यू से ख्रिसमस, ए ख्रिसमस ट्री शाईन्स इन फ्रंट ऑफ युअर आईज. ही तशी परकीय संकल्पना आपल्याकडे रूढ झाली आहे. दिस इज ए फॉरेन कस्टम which has come into fashion here. So the narrator wants to say this is not an Indian tradition, but it is a tradition from other countries. इथे प्रत्येकाच्या दारात आंबा, नारळ, केळीची झाडे डोलताना दिसतात. Here every house or the yard in front of the house has trees, mango trees, coconut trees or banana trees. डोलणे इट मीन्स टू वेव ऑन द विंड. सो द हाऊसहोल्ड्स हॅव सच ट्रीज. हेच होतात मग नाताळ वृक्ष उर्फ क्रिसमस ट्री. सो दे देमसेल्फ बिकम क्रिसमस ट्री उर्फ अलायस. सो द पीपल फ्रॉम वसई डू नॉट ब्रिंग डिफरंट क्रिसमस ट्री, बट these native indigenous trees themselves are treated or celebrated as Christmas tree. या झाडांवर विद्युत दिव्यांच्या माळा सोडल्या जातात. विद्युत means electricity. The normally used word is वीज. So on these trees the electric light garlands are attached, सोडल्या जातात. It's like you decorate all those trees with electricity light. नाताळच्या दिवशी वसईत भव्य शोभायात्रा काढल्या जातात. शोभायात्रा रॅली, भव्य large, pompous. So on the Christmas day, large rallies are organized in वसई. स्थानिक संस्कृतीचे दर्शन, विविध धर्मियांची सांस्कृतिक वैशिष्ट्ये व ख्रिस्त विचार दर्शवणारे फ्लोट्स, लेझिम तसेच बैलगाडी, टांगे, घोडे, शेळ्या, मेंढ्या यांसहित पारंपरिक वेशातील शेकडो स्त्री पुरुष मुले वाजत गाजत मिरवणुकीने वसईभर फिरतात. इट्स अ लॉंग सेंटेन्स,
but let's divide it into parts. So in this sentence, the narrator is elaborating about the what those rallies have. So what all things it has? स्थानिक संस्कृतीचे दर्शन, स्थानिक local, संस्कृती culture, darshan is a view, so the views of local culture, विविध धर्मियांची सांस्कृतिक वैशिष्ट्ये, वैशिष्ट्य speciality, विविध different or variety, so the cultural specialities of different religions, ख्रिस्त विचार दर्शवणारे floats, floats English word, so the floats which show the thoughts given by Jesus Christ. Lejim is a musical instrument which is played in a group. तसेच बैलगाडी, moreover bullock carts, टांगे, horse carts, घोडे, horses, शेळ्या मेंढ्या, herds of sheep and goats यांसहित along with that पारंपरिक वेशातील शेकडो स्त्री पुरुष, hundreds of people, स्त्री पुरुष means ladies and gents in traditional dresses, मुले children, वाजत गाजत, वाजवणे means to make sound or to play musical instrument. So वाजत गाजत is a set phrase which means with the all sounds of musical instrument. मिरवणुकीने वसईभर फिरतात. So with all this sound and enjoyment they rally all over the वसई. नाताळची संध्याकाळ म्हणजे गावकऱ्यांचा सहकुटुंब स्नेहमेळावा असतो. The evening of Christmas is a get together, an event of get together of the all families in the village. आता शहरीकरण वाढत असले तरी अजूनही गाव गावकी येथे टिकून आहेत. गाव means village or small town. गावकी it means like bondage between all the villagers, being native to that place for years, for generations. So the sentence says that though the urbanization is increasing now, still the village, the town and the relationship between those residents is still alive or still maintained here. नाताळच्या सायंकाळी सर्व गावकरी गावाच्या मध्यवर्ती ठिकाणी एकत्र जमतात. मध्यवर्ती ठिकाण, a central place. So on Christmas evening, all villagers gather at the central place of this village. तिथे खेळ, स्पर्धा, हास्य विनोद, चहा फराळाचा आस्वाद घेतला जातो. And at that place, games are played, competitions are held, स्पर्धा competition, खेळ sports or games, हास्य विनोद is like joking or merrymaking, चहा tea, फराळ snacks, आस्वाद घेणे it means to enjoy. So at that place, sports, competition, jokes and tea, snacks is all enjoyed. So that was about the celebration of Christmas in Vasai. I hope you like this text. Please go through this text again, pause the video, try to read the sentence yourself and try to understand it yourself. And do let me know how did you find this video. If you have any more suggestions so that this video series will be more helpful for you, do let me know. And please like this video, subscribe this channel and tell about it to your friends, whoever is interested in learning Marathi. Thank you. See you in next video. Bye.